Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Novemboror 7 tarík, 2025. Mimi TVr torfóttu añí onorár bái Salman. Onorá zehón zottún Mimi TVt hóboriya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei lombor uwar mazé imo ya WhatsAppor zoriya di fariba. Onorár awazoré hefazot gora zaibo, incáallah. Ruáingar bútottu kissú tonzimor maincé, hás gorí hoitó sailé ARSA, ARA, RSO, Islami Mahaz, ei tonzim unoror maincé nizor gór bari félai, nizor bou fuain félai, nizor jan kurban goríbar niyot loiyóre, Allar rastar mazé nizor hún dibar niyot loiyóre, Arkanor azadillai, Ruáingar hókollai, Arkanot góliyóre Mog bagilloi hámica larái gorát asé, mukabela gorát asé. Ítarar moksód óilde Arkan azad gorón, Ruáingar hók Ruáingare wafes don. Ruáingar bútottu ar kissú manúic rifuzir kemot boi boi WYBR goríyore thiañ hamai, thiañ ún loiyóre kissú dhahaitor guruf ókkol bañdí din bodin manúicoré kidnap gora, manúicor uore zulum gora, endilla hodin ham gorí aiyér. Zeilla niki yíantu goto haliya Mujib namor uggúa ARAr komandaroré héndilla kissú WYBR e górottú dhaki loi zai kidnap gorí, zútha vidiyo wagera loiyóre bekosúr hodún manúicor uore elzam lagaibar kucíc gorédde héndilla kissú hotá uçí aiccé. E hammín hon maincé gorér, hone gorér, nius yián hítara fúnile ítara buzíbo. Añára Mimi TVr torfóttun honókiyar nam nodóri foóila cúruttún golot hamottún wafes aibállai mocuwara di zair. Hone goijjé, hoñtté goijjé, kiyólla goijjé, iín bekkínor dhithéls, nam wagera sóbi cóo añáráttu asé. Tobe cóo añára golot hamottún wafes fíri aibállai honókiyar nam nodórir. Ze gurufe, ze maincé endilla ham ókkol gorór, onoráttu Allar dhor nái dé né, moribár dhor nái dé né, onoráttu mora noforibó? E Ruáinga hodún zulum háiya koum. E zulum háiya koum unor uore nizor bol daháiballai abaró kiyóllai zulum goríbar kucíc goródde. Arek sáidottú hodún tuáñrar báiyainde nizor jan, nizor hún Allar rastat diyóre Ruáingar hók wafes aníballai, Arkanor azadillai Mog bagir gúlir tole zibon haçadde nodekón né? Ze honókiya honó Ruáingar uore, Ruáinga óiyore zulum goríbar agottú ekkána gorí e hotágan demagot raká foribó dé. E bái ó, añár wotóni bái, añár dini bái. Añár dini báiyoré, añár wotóni báiyoré, aññí uggúa Ruáinga óiyore Ruáingar uore keéne zulum gorír? E hotágan demagot raká foribó. 2017 salor mazé hondilla muckilor sámna óiyore Mog bagir zulumor cíkar ói, Mog Bormar zulumor cíkar óiyore Arkan sári Bangladecót aiyóre toitta sáhara loi rifuzi boni táikke dé nodekón né? Tuáñra zará e WBR goríyore kissú thiañ foicá hamai, dhahaitor guruf bañdí ar hodún Ruáinga báiyor uore zulum goríbar kucíc gorór, 2017 salor fore tuáñra ó héndilla zulumor cíkar boniyóre dec sári bidecót aiyóre toitta sáhara loi táikko dé, e hotágan demagot raká foribó. Mimi TVr torfóttun hár uggúa Ruáingaré aros goijjóm dé ki buli hoilé, Ruáinga óiyore honó Ruáingar uore zulum nogoríba. Ze Ruáingar tonzimor maincé Ruáingar hókollai Arkanor azadillai ham gorér, ítararé modot goríba, colla foramorco diba. E Bangladecór zobinor mazé rifuzi boni ar hodin táikkum? Añárattún dec asé, woton asé. Añárattú ki añárar decót zaiyóre, añárar bíça barit zai abaró fara bañdí táito mone nohódde né? Ó báiyain, duniyar thiañ, duniyar bol iín hodin táibo? Honó ekkán hámica tuáñr uore tái zaiboi. Ótollai honó Ruáingaye honó golot ham nogoríballai Mimi TVr torfóttun becá-becí aros gorá zar. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.